Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas anapauluhan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Napintas ka man, ngam apay ang naglaad ti anak mo, ani Amira. Pati ka di si ka nga ikit na, kat babalawang mo ti kinatao ti anak ko. No makita dagiti kalugaran tayo, kat katawaan da. Ado, timang sutil kan kwa na. Iso nga rod akin ay kayap nan ti agyan ije bantay, no iti aldaw. Ay, kaasimot di anak ko. Ijay nalatta ka din nga agmulmula ka dagiti agduduma abulbulong. Saan la ang abulbulong, tama kaagas mo't. Kay kayat nan ti agyan ijay, tamarengreng ka no kadagiti pananguyuyaw kan kwa na dagiti tattao. No apay mo't akas jay ti kinalaad na. Nangisit ti kagudwa ti rupa na. Gapo iti dakkel asiding. Sapay kat addadot-dot na. Kas labakes. Bakes samot tinaginawam iti dayja tao. Uray kumaano saan agusing. Di mo kumamot iparupa kanyak ti kasasaad di anak ko. Tauray kas jay ti kasasaad na, anak ko lapta. Apay adi kay paylaag na adwa ije kas labalay ni Tarzan iti tuktok ti kayo. Wen ko maa, no kabailan ti bagik ti lamiis. Nalamok ngamin unay ije bantay. Nalakoy ka di amin nga inluto takan kanan, ina. Wen anak, Numabalin la kuma nga ijay tan bantay nga agnaed, ina. nalamin ije anak, sa maysa, dito'y ti ayang ti trabaho. Agluto, ken aglako iti kankanen. Asino nga iti gumatang iti bantay iti kankanen. Pasensya kayon. No di kayo matulungan nga agisursur iti kankanen, ina. Amo yung mati makagapo. Maawatan ka, anak ko. Adun sabot tan timulam abulbulong ang makaagas iti bantay. Wen, ina. Ado pa yung timpaghangok akas tsa, ken inlutok ang mabalin a paghagas. Imbaglakit din. Tababaan ka dagiti mabasbasam iti magasin. Masursurom no kasano nga ipreserba dagiti makaagas a bulbulong. Wen, ina. Adon tinaramid ko a paghagas iti agduduma sa gubanit. Wen no saksakit. Mabalin mo nga rudon ti aglako ka dagiti agas. Ta epektibo at adun tinakapadas, anak ko. Malidayanak lang. Tano makita dagiti tattao. Kaslakit di adda makaakara sakit ko. Maplangak iti katawa da. Saan mo idan nga ikaskaso, anak ko? Patpatgan ka, uray kagura da kadagiti tattao. Adaak ditoy amang ipatpatagkan ka, Amira. Anya ka di tinangag ko? Asi ka kanu ti dada ulo iti manguy uyaw, iti babae analaad. Panaguyaw ka di, ti mangibaga iti pudno, inakadayang. Laglagi pam ti kanayon nga ibaga, dahi di amam adato. Madi ti aguyaw, ken mangiruruman iti tao. Marayaw kami lang matiti itsura na. Takas jay kat nga rod. Kas labakas. Sapay, gusing. Di mo ka ti ammo. Ano ka no tumangad, iti nga to ti mauy-uyaw, sa agkid daw iti namarswa, kat mapatgan. Tanya ko matikid dawan na. Amay kat kumati kas labakas apasat ti rupa na. Tapno agsilpo ti gusing na. Iso nga ado ti kumontra iti panagbalin mo addato. Taado ti pakababalawam. Narigat ti mangidaulo iti gubat, ina. Ngem ado ti padak amaray ao. No makita mi ti kasasaad tinalaad. Saan nga iti amin akan ito? Kat maaramid mo ti kayat mo. Tabay ko maasahan, ina. Anak-nak ti may sa adayang. Saan ka di nga idi addapay ti amam? Kat kanayon kayo amapan, ijay dakkel nga isla.
Ngabita, saan mo na maaramid? Taim mo nan iti sidong tinamarswa. Saan ka kadi amapan iti ayan ti proyekto, mahamor anak? At na binilin ko ang mapanmangkita ang makasultan. Mapanag aganop, te pasidak ka nagiti trabahador. Di mo lat maika ti pagasmam nga ganop. Naragsak ngamin agiti tao apang tadak iti mga anupak ama. Ano ka numanen tinagturong nga ayop iya kabakiran. Iti masakopan tayo. Idi na uram ti karuba nga isla. Imbag, tadabasit abantay ana magkamang iti islada kan ti isla tayo. At da nagnaan lagi ti ugsa ken bala nga kalding ang nagturong dito isla tayo. Malagip ko ti isla nga idaulwan ni Dayang Rio. Manipod na tay ti dato ijay. Napnapan kayo ka din ijay nga isla, ama? Jay dato idi tim imbay. No adda maangay nga okasyon kan meeting. Umay ditoy dagiti agduduma a dato no payabak ida. Adda na yaw awan na gorilya. Panahan nyo! Saan, apo? Tidak ko madangran. Ti kunada, kat ijay bantay ti umok dagiti bakes. Ngam apay nga adda ka dito'y patad. Ubing tayo pa, idi. Katkasta kayon kanyak. Anya ti basol ko kada kayo. Damagam pa'y laeng. Nusak ti sika, aglemeng ako iti agnanayon. Apay ko mga aglamangak. Kat sa anak mata kriminal. Nakarkaro ka pa ngam kriminal. Amangan no adda makaramutam, kat adda pa'y rabis mo. Ita kayo man lang. Oy! Saan kan ngagpakpakita pa dito'y kalsada? Ijay kabakiran, ti pagyanam. Adu ti bakes akadwami jay. Apay ngagsangsangit ka asimangpat. Ammom lang aruden ti kasasaad mo. Apay nga agpakita ka pa'y laijay kaadwan ti tao. Awan ka di ti karbangak amag na. Wano agpasyarmat iti kaadwan ti tao, ikit. Anya ti kay kayat mo. Agyan ka ijay bantay. Wano agpakita ka iti kaadwan. Tapno katawaan da ka. Kasano, no inak agatang ka dagiti kayat ko agatangan, ikit. Anya pa'y lang aminting kagatangan. O sarum ti adda dito'y balay. Saan ka mapanpay gumatang? Gapo ka di iti kasasaad ko. Kat agbalinak akas labalod, ikit. Nabilag samot dagiti inaramid mo ang makaagas a bulbulong, anak ko. Nabayag mo ti panag-eksperimento. Saan ka di? Nga edi naggurigor tayo. Kat dayjay mat abulbulong ti inaramat tayo, ina. Ay, huwan mo't ket di anak ko. Isupay ti inaramat ti karuba tayo, kat nabilag mo't. Manipod na kiseminarak. May papaniti panagaramat ka dagiti makaaga sa mulmula. Isunti nang ipayak iti oras ko. Huwan nga rod, kan-kanayon ka pa'y nga ag-eksperimento. Dagijay tarakan ko arabit iti bantay. Pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Anya ti sakit dagiti tarakan mo? Agkukurot da. Kan nabara ti bagida. Kat edi pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Mayat-mat. Kasla antibiotic. Ay na, lumaing kan anak ko. Babaan ka dagiti ado a libro abas-basaam. Adda pa yun, rabit kas kada marabutit, apang ipadasam ka dagita apartwat mo. Nakarubot ka mo't, ading. Ingkay ka di manin aganop. Wan manan. Da kayo pala timang kita kadagiti trabahador ko. Tainak aganop iti sidaan tayo. Sigurado ang maragsakan dagiti trabahador. No adda manin insang putyo. Madingamin ti bagik no saan ko awat-watan babaan ti panaganop. Day talaunay ti pangayatan ti taukan ka, ading ko. Nalaing ka aman nakigubat. Nalaing ka pa'y amang nganop. Imbag ta adu ti maanopan asagot ti namarswa kada tayo.
Ngamno apay nga adda nanguram iti kabangiba nga isla. Awan kanumot ti suspetsada. Tarabi ana pasamak ti uram. Sayang nagiti babasit akay kayo ana iraman. Sigamo ti masabat ko, bakit aya? Ayan ka di tilaad akabagyam? Diyak mo, no napanmanan ijay umok na ijay kabakiran. Saan nga ta, ana iraman ana uram ti umok na ako nayo? Da kayo ka di tinanguram iti kabakiran? Awan ni baga kakasta. Di na magkulaeng no saan ana iraman ti umok na. Awan matimbaga na. Amangan no saan anairaman. Taad day ti tuktok ti kayo ti umok na. Treehouse kano day jay. Nagasat pa'y nga rod, ti kabagya mabakas. Amuyo ka di. No sa dino abanda ti ayan ti umok na. Saanak matabakas? Tapno mapanak ijay bantay. Saan ka di nairaman anapuuran dagiti ado amulam a makaagas a bulong anak ko? Saan ana sa magtiaglawlaw ti mulak? Takanayon ko adalosan, ina. Agyamanak iti apo, tanalisyan ti apoy. No nasamag, mabalin na nahiraman, ina. Nasayaat nga rod ta saan anasamag. Nangrugi siguro ti uram dito'y baba sa nagpangato. Nalabit, ina. No asino kat di ti dakas ti panagpampanunot na ananguram iti bantay. Imbaglakit din, tada ka dito'y baba, idi napasamak ti uram. Wan nga rod, ina. Isu na laang ta. Nangalanat ti daduma amulak iti igid. Napudutan siguro. Sayang pa'y dagijay. Dinamag kanyak ni Malik. No saan ka no anairaman ti umok mo anauram? Saan nga ta aday jay adakas amalik tinanguram? Oh, apay anaikulang ka itimbaga. Awan, ikit. Adala na lagip ko. An-anuam dagiti nagado akaslat yaan dito'y balay tayo? Makaagas amin dagita, ikit. Saan amaan ano dito'y balay dagita? Nagadungarod asali dito'y balay. Inton kon, inruar ko amin dagita. Saan, ikit? May mayat matlaang. No saan adirikta mainitan dagiti na aramid at tsaa makaagas. Malik, apay di karumwar di ta kwartom. Aldawan. Malaminak. Ngam nabara ti bagik ina. Maulawak pa'y. Nadamag ko nga ado ti makaagas a bulbulong dito'y masakupan tayo. Ado kanon ti nakapadas. Mamati kayo kadi, ti agas na dyan alahad, ina. Agdinamag nga ado kano ti nakapadas. Nangruna dagiti adda allergy na iti agas a magatang iti butika. Jay inaramid na atsaa ti inaramat da. Saan pa'y anangina? Ijelangan butika ti paggatangan nyo, ina. Awan matdakas na, no padasem ti bulbulong, tada diferensya ti kidnim. Hun gaya man niya. Bilin ti doktor. Aliklikak dagiti pain reliever. Tada diferensya ti kidnik. Pinaayabandak met dayang Rio. Anya ka di ti maipaay ko kada kayo. Masakit ti anak ko. Ngam imbilin ti doktor, aliklikan na ti agas ti gurigor, kan agas para iti ut-ut. Kaya't yung ka di nga ipaaramat ti bulong amula ti anak ko, dayang Rio. Nadamag ko ngamin, nga ado kano tinakapadas kat mayhat. Mabalin ka di, nga idiliberan nak dito'y balay. Uwan dayang Rio. Saan ko amabalin apagkadkadan ti kiddaw yo? Agyamanak no kasta. Urayak ti umay mo ideliver. Pinayabanak ni dayang Rio. Masakit ka no ni Malik. Kasapulan na ti agas mo. Masakit ti managuyaw amalik, ina.
Imbag no kayat na nga aramatan ti mulak abulong. Adda ngamin diferensya ti kidney ni Malik. Maiparit a basta agaramat latan iti agas. Nang runa ka no para iti ut-ut. Ngam dagiti bulong nga agas ko. Awan pulos madi nga itdan na. Natural amin ti ramen na. Awan pa'y na aramat a preservative. Ikanak nga ron iti epektibo ang makaagas. Taipan ko kano iti pagtaengan da. Sige, ina. Siya ko matimangipan. Ngam amangan manen no addamang katawa kanyak. No makita da. Napigsa ka, ading ko. Dua tinaanupam. Kat imbaklay mo idaan dua. Pakibagam ka nagiti kakadwa ta umaydan. Iluto dan nagito eh. Maragsakan dalakid ni. No makita da ti inanupam. Inak pa'y agi na nabasit. Nabanugak ang nangawit iti ugsaken kalding. Wala ading ko. Ayaban kanton. No nakaluto dan. Ada ka di amin na trabahador iti proyekto. Adada amin, ading ko. Ngam di da mo anapan ka naganop. Saan ko nga imbaga kadakwada. Rimwar ka matan iti kwarto, Malik. Mayat ka din tirik naimbagan ka ka din. Wanina. Mabalin man ang tirumor. Saan ka pa'y arumwar, takaimimbag mo pa'y. Adda ka no epidemya dito lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta? Nga aramid matla tinalaad day ta? Tapno ado ti gumatang iti agas na abulbulong? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, kanayon da nga uyawan ni Amira, gapu iti tsura na. Katap no makaliklik iti pananguyaw da kankwana, kanayon ti ipapan na ijay bantay. Tapno agmula kadagiti makaagas amulmula. Iti sabali nga isla, nasingpat kan naanos ti manganop ani Amor, nga anak ti Sultan. Iti may sangal daw ang nagsakit ni Malik. Nagpa-deliver ti inana kadagiti bulong ang makaagas amula ni Amira. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Malik, saan ka pa'y arumwar, takaimimbag mo. Nang runa kat adda ka no epidemya dito lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta nga aramid matla ang tinalaad? Tapno ado ti aggatang iti agas na abulbulong? Kasano ko nga iso tinamataod iti epidemya. Anya nga iti mo tayo, ina. Aglakla ko iti bulbulong amula na. Saan mo tanangin na ti tsaa nga agas na? Kan maysa, naimbagan ka ma. Nairanran na lang, dayjay. Talagakit di maimbaganak. Rombeng kung mga giyaman ka, tanaimbagan. Saan ka tatila ibagbagam? Angam ina, kasanon no pudno ti ibagbaga? Madi ti managatap launay. Inyag pa'y nga rod ni Mia nga inana, tinakaagas ken ka abulong. Iso adi mo kuma, uyawan. Adda naawat ko a report. Ado kano ti aggurigur iti masakupan, kan iti kabangibang nga isla. Dayta nga rod ti maiwarwara sa damag. Madaydayaw a sultan. Adda na kay baga. Adang iti naggurigur iti kabangibang nga isla.
Kat nagasan kanulaang, ti bulbulong, ti may saan nalaad, a herbalis. Mayat no agurder tayo iti day ta herbalist. Para kadag iti agurigor iti masakupan. Madaydayaw. Ala, mangibaonak iti mapan gumatang iti agas, deta a herbalis. Iti kabangibang kanu nga isla. Madaydayaw. O sige, mangpili ka kadag iti lalaki, akadwaam, amapan gumatang iti nasao nga agas, ti herbalis. Nana, nadamag mi. Dito'y kanu ti balay ti herbalist nga adala ko na makaagas sa bulbulong. Anak ko ti herbalis, basang. Ngamawan ditoy, taada ija ayan ti mulmula na makaagas. Kaya tiyo hasawon. Ado a talaga ti mula na makaagas, nana. Wen, balasang ko. Iso ti trabaho na. Agmula ken mangipreserba kadag iti bulbulong asaan nga agaramat iti anyaman a preservative. Mayat no kasta. Idanon ko day taadamag kan ni madaydayaw a sultan. Sige, gumatang kami iti ado. Ado ngamin ti makasapol, iti dakkel nga isla. Lambungan nyo laang akas tsa adagita. Iso ti inuman ti asinuman nga addaan iti sagubanit. Naglalaok dagito'y abulbulong. Adda kanu pa ipang immune system, araman dagito'y, tapno pumigsada gusti tao. Ne, nasaya at ano kasta? Ado nga rod ati istakyo no kasta. Sige, gatangan mi, katagsubli kamin tumanan. Naimbag ta simmangpet kan anak ko. Ado ti ginatang ti tao ni Sultan at siya. Imbag man, tanakadanon pa'y dito'y dagiti tao ti madaydayaw a sultan, ina. Mas dawak nga rod anak ko. Adda kanu nakadamagan da amayat ti tsaam. Oh, adto'y ti imbayat da. Ha? Adu ka di ti ginatang da, ina? Adu matday ta kwarta? Wen anak, basit laang ang tinabati. Agsublidan to kanumanen numayat ti resulta ti tsaa. Masapul nga rudmanan nga agapitak iti adu abulong ngay pagangok. Ala, umay ka nga rod, tulungan ka. Tapno adu ti magatang da inton agsublidan tumanen. Dagito'y dagiti nagatang mi at tsaa a makaagas. Madaydayaw a sultan. Ala, itadyo dagita kadagiti amin na masakit. Kat ag-report kayo kanyak, nuan niya ti resulta na kadagiti pasyente a mawarasan iti tsaa. Matungpal, madaydayaw. In kami nga rod iwaras dagito'y at tsaa nga agas, madaydayaw. Kalpasan ti talong aldaw, in kayo kitaan, nuan niya ti epekto day ta at tsaa kadagiti pasyente. Wan, madaydayaw. Ngam ko na dagiti nakapadas iji basit nga isla, nga epektibo ka no tinasao at tsaa, madaydayaw. Pakaidayawak nga dagayam herbalis iti isla, iti masakupan ti Turaya. Iti kadi isla nga ayan ni Dayang Rio. Wan, madaydayaw. Anya ka diti basbasahin nyo, ina. Surat ang naggapukan ni madaydayaw a sultan. Maayatan, tanagasan kanu amin anang tadanda iti makaagas a bulong. Aginatang da dito'y isla tayo. Ha? Aday may gimatang dito'y? Ti kadilako tinalaan? Siguro. Imbaga ni madaydayaw, apag balinendan to kanu amang ngagas, iti intero a masakupan ti madaydayaw a sultan. Kaya tiyo asawan ina. Agbalin amang ngagas tinalaan. Wen, dakkel pa'y ti ited ti sultan, akas gunggunana, tanakapartuat kanu itinalaka nga akas. No kasta. At danto kwarta nilaad. No pagbalinan ti sultan amang ngagas iti entero a masakupan na nga isla. Kaawatan abak nang ton. Sigurado dayta. Maikanto iti dakkel a pamadayaw,
kan permanente at trabaho. Masapol nga rod nga aramatak ti utak ko. Mairano dakto iti dayta apamadayaw ken kinabaknang. Malik, anya ti kayat mo asawan? Saan ka kumangagaramid manan, iti saan na may parbang? Nalaing ken nasikap to'y anak yo, ina. Isuasaan ka ang maipatugaw akas dato, taadon ti madi a record mo. Saan nga umanugot dagiti panglakayan, ti pan nakaipatugaw mo kuma. Itaman pa'y anak ka umay kayo dito'y pagtaengan mi. Kaya't ko kumapasyaran ni Amira, nana. Pasyaran ko nam. Saan ka di akat katawaam laeng ti anak ti kabsat ko? Gapo iti kinalaad na? Saan ita, nana? Nasursurok nga ayaten ti anak ti kabsat yo. Ha? Pudno ka di tinangag ko nga insawang yo? Dakes ka di? No nasursurok nga inayat tinalaad aka anakan nyo? Mas daawak laeng. Kasladyak pa dyan. Naglaad ni Amira. Masapul apat nyo. Masiguradok akayat nakto ni Amira. Tawan pa'y nagaram kinkwana. Nangato ti kasasaad ko itigimong. Imposible adi na kaya. Imbag, tasimangpat kan dito'y balay. Adda na patag nga ibagak. Anya ka di dayjay, ikit? Imay dito'y ni Malik. Kaya't nakang arman. Ha? Imposible ati anak ti Dayang kat umay na arman ti anak ko. Umay laeng mangluko day ta Malik. Ubingak pa idi, kat sang kauyaw na. Kasla na pudnumot iti ibagbagana. May nga anak ti Dayang. Di mo ka di kayat ang maibilang tayumot iti na nga to a pamilya no maasawan na ka? Mamati ka nga't anapod no ni Malik iti anak ko. Kasano no agtuok laang ti anak ko iti sidong na. Jak lakit di kayat ti agsagmak iti kasjay a klase ti tao. Awan pa'y amuna, no di ti agbulakbol kan aguyaw. Rumwar ka kadimanen, ading ko. Mapanak agpasyari ti kabambantayan manang. Pasyarak ti kabambantayan iti masakupan tayo. Mangikuyog ka kadi iti kadwam. Saanan manang? Kita ang dalangan nag iti trabaho da. Nga magmaymaysa ka. Adamat ti kabalyok ani mole. Makadano naklakit di ti kabangiba nga isla. Babaen ka ni mole a kabalyok. Ang mga numasala maam dagiti managdakdakes. Ngagdakdakiwas iti kabakiran. Idi na panak na ganop. Awan mat nasalamaak ang managdakdakes manang. Bareng awan bandido ang maisarong ijay. Ading ko. Makita yung kaditi lalaki anak kaidda iti dalan iti kabakiran, ina. Ha? Kasla, awan puot na. Kan daradarat samot. Intaarayatan, ina. Kaasimat. Ay, saan nga tamay sa bandido dayta? Bay anta ka didita, ina. Kasano, no biktima ti bandido. Adamak ko ngam. Kasla makabasol tabat no di tatulungan ti agkasapulan iti tulong. Asit ganta, inta tulungan, ina. Paliiwan tapay ti aglawlaw no adda kadwa na a tao. Ang mga nupalabog laang dayta. Inayadan ta ti umasidag, ina. Awan ka di pa'y ni Amira, nana? Kapampanaw na. Iti kumasardam tiyo umay mo. Wano iti nasapa tapno madanon mo. Apay adiyo imbaga nga umayak ita. Imbagak ngam di na matintaltalak. Insultuin nak dayjay aka anakam. Nalipatan na ka di, asak to ti agbalin adato ditoy. Numatuloy dayta, isunto ti Dayang. Apay ka di asaan da kapay laeng ay patugaw adato. Dagiti ngamin panglakayan nga umapal.
Di da palubusan ang maaramid dagiti proseso arumbang ang maaramid. Kayat mo asawan. Adda saan nga umanamong iti panagtugaw mo kumakas dato? Umapal ngamin dagiti sinalbag. Kasta gayam. Isumit lagayam anidayang Rio pay lang ti mabigbigbing. Akas lasandi day di datong nga amam. Madlaw nga datugot ti kabalyo dito'y ina. Kaya't naasawen, adalim mabas ang nagtagi kabalyo dito'y. Kayat ka di asawon dayta, nga dalim mabas a bandido, kat dinangranda to'y tao anaawanan iti puo. Nalabit ina. Agasan ta ti lalaki, kaasimat. Ngam saan ta mabagkat? Linong mo't kat di tiyan na, tasirok mo't ti kayo. Inak pa'y mangala kadagiti ka sa pulak amangagas ken kuana ina. O sige, tabantayak. Punasak dagiti sugat na. Madlaw ana parigat, babaan kadagiti sugat na. Ado tinaunag asugat iti rupa ken ulo na. Dagiti nga ta bandido ti akin aramid kadagitoy. Awan mo ti sabali nga agdangran, no saan nga isuda ina. Masapon nga ilumang ta daytoy a lalaki. Ang mga nusublian dagiti bandido. Adago kayap iti lingad ti dadakkel a kayo. Ijay to ti pangipananta, inton makapagna ina. Awan ka di pa'y ni Amor. Malaman Awan pa'y nga rod, madaydayaw. Itay pa'y bigat a pimanaw. Apay nga Sana nga ugali ti pumanaw, adi agsubliadagos. Mas dawak nga rod, madaydayaw. Kunak ngamin amang ikuyog iti kadwana. Ngam, nagkadkadmat. No awan pa'y aging nga agsipngat. Mapan kayo iti kabakiran tabiro kanyo. Matungpal, madaydayaw. Itapay laeng. Ibagak kadag iti kakadwak, tagsaganadan. No awan pa aging kainton madamdama. In kami iti kabakiranun. Rumbang asawaran nyo ti kabakiran. Amangan no adadakas ang napagtang ti anak ko. Pag tinulungan ta nga ipan itinalingad ago kaya ina. Ang mga no adamanan umay ama nagdakdakas ditoy. O sige anak, saan samot nga adayo tinasao ago kayam? Ikarigatak ina. Bagkatag ti bagina, tada kayo mat di talupuna, tapno makadanon tayo. Saan nga taan nalaklak ka? No ijay indayon anet ijay treehouse ti pangikabilan ta. Tapnon alaklak ka ta nga awitan. Ay, wan gayam ina. Inaktarayan nga alaan, taas si dagmat. O sige, orayon ka anak. Maikarigatan tamat siguro ang maipan ijay gukayam. Tadwa tamat. Napigsak matkit di ina. Naruwama kon nga agimat kadagiti mulmulak. No kasta nga agapitak iti ipan ko ijay treehouse nga umok ko, ako na niikit. Sana madlaw, nga dago kayap ditoy. Tada kay kayo alinghed sakbay adumanon ditoy. Nabanugak. Nadagsan ti lalaki anak ko. Ipaidata iti dalumpinas abato, nga inapapak iti aduan na gango abulbulong. Tapno saan analami isti bato ina. Saanan nga agdardara? Gapo ka dagiti intapal mo abulbulong. Apagpasardeng iti panagdara ti sugat na. Masapol nga adalat tatoy bandana nga iabungot ko iti rupak. Tapno saan ang mabigla ti lalaki. No makapuot, no makita na. Adakan ka dayta anak ko. Mabalin mo mo't alingadan ti bangir arupam. Tilaang limpyo arupam ti iparang mo. Ha? Agkut ko di ti lalaki ina. Makapuot san? Kumusta ka, Barok? Apay nga da ka dito'y kabakiran. Sino ka? Sino ak? Tsaka mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag.
Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang ipatulod ti sultan iti surat kani Dayang Rio. Ama ikan kano iti pamadayaw, tinakaparto at iti tyaa, ama kaagas. At damot simkan iti panunot ni Malik. Iti may sang aldaw, nakita da amira kan miya ni Amor, ngawan puot na, kan adda sugat na. Impandangarod iti gukayab, kat inagasan da ti sugat na. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagkuti ti lalaki, ina. Makapuot san. Barok, kumusta ka? Apay nga da ka diti kabakiran. Asino ka? Asino ak? Tsaka mo. Anya? Saan mo nga amo no asino ka? Apay nga do ti sugat mo. Apayan na kapsutak. Asino kayo? Kinanyat inaramid yung kanya. Siyak ni Amira, kat isumat ni Ina. Nakita da ka nga awan puot mo iti sirok ti kayo. Inalada ka dito'y gukayap, tama nga no agsubli dagiti nang dangaran kan ka. Apay nga awan malagit ko. Nasakit ti bagpaging. Papanam ka di manen. Kanayon ka lang agbulakbol. Ikagumak ang mairamanak iti pamadayaw kan kinabaknang. Numay kanak iti pamadayaw, amangan numay patugawak met, kas dato iti masakbayan. Kasano kuma? Ti pagalagadan dito'y lugar tayo. Kat oray amam ti dato, no addama di a record mo, kentakrot ka. Saan mo amatawid ti kinadato ti amam? Anya nga minday ta pagalagadan. Rumbeng adato ak kuma, tawan nga ruden day di dato nga amak. Agbaliw, kan agbalin ka kuma a responsable, Malik. Tapno nugutan dagiti panglakayon, ti panagtugaw mo, akas dato. Inumam daytoy, kalpasan ti panangan mo. Agyaman akunay kada kayo nga gina. Imbag na nakita nak dito kabakiran. Apay nga da kayo ditoy. Kasla adayo ti kabalbalayan ditoy. Pudno dayta, agmulmula ak iti makaagas amula dito'y kabakiran. Iso kaya nga ado ti bulbulo nga impakpakan mo kanyak. Ken adda tiya nga impapainom mo kanyak. Tapno daras ka maimbagan. Agyaman akunay kada kayo. Dito'y kayo kanigo kayap nga gigyan. Adda balay mi ijay babati kabakiran. Adamot basit at treehouse ko iti asidag. Treehouse? Apay nga rod aditi gukayap ti ayan tayo. Di da ka mayuli ijay treehouse. Ken maysa, amang ano sublian da ka dagiti nang dangran ken ka. Iso nga ilimlimang da ka ditoy. Nalingad ditoy ago kayam. Mangag mo ka di dayjay. Amang ano dagiti bandido dagijay. Amang ano umay da ka sublian.
Awan ka di pa ni Amira? Napanda iti inanay di kabakiran. Jak maawatan dagi jay nga agina. Kaslad da napatag apapapananday jay. Kasano nga'y amay bagak ti panggap ko kenkwana? No kanayon mat nga awan ditoy. Di ka maawanan iti namnama. Sumangpet lang ngamtay na kunakon. Sa paem, wano iti sardam ti umay mo. Idi nasapa ak, kunayo ang nasapa damot api manaw. Idi mayak iti sardam, kunayo asaan da nagawid. Saan asigod nga aramidan na ti maturog ijay kabakiran. Gapo siguro takadwa na ti inana. Iso ang naturog day jay. Saan kayo ang mauawatan? Nagulon samot ti utak yo. Anya ti basol ko karang iti bandido. Apay adi ng randak. Day tatisan mi nga amo. Inton maimbagan kan makapagnakan analaing, mapantayo ije purok mi. Masingpet kanila iti tattao iti porokyo. Kanayon dakat katawaan ti kinalaad ko. Nang runa ti anak ni Dayang Rio. Dayang Rio. Kasla nang nangagkunday ta anakan. Di mo ka di pa'y malagip tinagan mo, kan naggapuam? Apay ako nam anangag mo tinagan a Dayang Rio. Iso ti asawa tinatay adato. Awan mo't malagip ko. Apay akastoy. Agsublinto ti lagip mo. Day takit bunga ti panakadangran mo. Si Mangpet yan, ngamayan ni Amira. Imay manen ni Malik ditoy. Sapsapulan na ni Amira. Ibagam iti dayjay amalik inton umay manan. Adi nariribukan ti anak ko. Bagbaga amket di tasungbatan na ni Malik. Agbalinto dayjay adato. Agbalinto anangato ti pamilya tayo. Usarin nyo man tautak yo. Nalipatam ka din ti nararamid dayjay amalik iti anak ko. Nalpasan dagi jay. Ti panakaital-u tayo iti gimong ti panunutan nyo. Saan na ka mamati anapod no dayjay amalik iti anak ko? Jak ipalubos nga agtuok laang ti anak ko iti sidong na kunakmanan. Diyo among aramaten ti utak yo. Apay asaan na si kati agpaaram tabalasang kapat? Saan kat ati anak ko? Apay ngar arikapam dagiti maimimbagan asugat iti rupak ken ulom. Sigurado adadakkel to ti piglat iti ulo ken rupak. Awan ka iti sarming ito eh. Awan sarming ko. Makapadismaya ngamin amakita ti rupak. Ado ti mangibagay jay bamaan na laadak. Katkatawaan. Ken irurumandak. Manipod nagkita ta. Nakaabong lat ta ti rupam. Mabalin ka di amakitak ti rupam. Saan? Amang ano inton makita nak. Kat adaywan kan irurumanak to. Kas kadagiti daduma. Saan ka kumangagsangit, Amira? Iti panangas asikasom kanyak. Nakitak ti kinasingpet kan kinagagat mo. Italaang anad da anak iti tao anasaya ti panakilangan na kanyak. Idi, kat nila ang nanang ko tinasaya at kanya. Kumusta ti panang sapulyo kon ni Amor? Napan kami iti amin ang mabalin aserkan ti kabalyo. Ngam awan mo't nakita mi, madaydayaw. Nakadanon kayo kadi iti kabambantayan iti kabangibang nga isla. Uwan, madaydayaw. Ayan nga rudan ti anak ko. Sawaran mi amin apurok. Kan kabalbalayan, madaydayaw. Sige, kat ikuyog mo dagiti daduma aman nakigubat. Tapno ado kayong agsawar. Matungpal, madaydayaw. Itamat lang. Rogyan min ti mapan kadagiti kabalbalayan iti masakupan.
Kalpasan na, mapan kami iti kabangi mga isla. Kabaalam ka din ti Magna, ta sumalog tayo iti purok. Kabaalakon. Kaya't kumata makita ti porokyo. Agsagana ka nga rod. Inton malam, sumalog tayon. Apay asaan nga ita? Mangala kami kaniina iti bulbulong dagiti mulak a makaagas. Ibunag kan urnongak iti treehouse. Apay adi ibilag itirwar tapno daras magango. Masapula saan ang mabilag iti init. Tapno saan ang madadaol ti ramen na. Adapay sa bali a proseso. Tapno agtali na ti bilag na. Tapno epektibo a pagagas. May saka nga herbalist. Ibagatakas tan. Nakiseminarak idi. Kan ada libro a pagbasbasa kadagiti proseso. Sige, taumay kayo tulungan. Kabaalak matan. No makadanan tayo ijay purok. Anya ka di tiyawag mi kan ka. Tinagan mo ti kayat ko asawan. Awan mo't malagip ko. Oray anya ditang tiyawag yo kanya. Agpada kayo kadi nga agina anakurang ti panagpampanunot na. Apay anang isangpet kayo iti burangen dito'y balay. Saan na burangan ti sangaili tayo? Di ka kumamot agbalin a bastos. Tasyak pa yan ti bastos. Nang pidpidutan nyo di tatao. Ang mga numay sa bandido. Saan mo nga'y taltalag ti ikit ko? Kasta na dayta. Kaslada kurkurang na. Da kayo nga agina tadda kurkurang na. Kas kailan ang ngalay iti bato nga impak ulyo di taulo yo. Imbag no sa anak ang mairamraman iti mabalin nga aramidan de tao. Ha, di ta kayo manlangan. Pasensyakan, Barok. Dalusan tayo pa iti basit abalay di tarubayan. Taisupay laang ti pagyanam. Awan ka di ti agigyan, nana. Pagin inanaan mi iti day di asawak, no napudot ti panawan iti aldaw, Barok. Pagyamanak no itulok yung agyanak di ta, nana. Awan mo't laang ti agigan, Barok. Anusam laang, basit laang abalay. Nalawa day ta na pagyanan ti may sa atao, nana. Anusam nga rod, Barok. Anusan yung nga rod adalusan ka ni Amira. Tagluto akmanan iti ilakok. Nabayag ngamin ajak naglako. Jak na awatan ti ko na ni Nana Mia nga agluto iti ilako na. Anya ti ilako na. Agluto iti kankanan. Sana isursur iti kabalbalayan. Dayta ti pangalalana iti kwartana. Syakmat, makumikumak iti mulak a makaagas a bulbulong. Aramidag at siya a pagagas. Apay nga ijay pa'y bantay. Kat nalawa mo't ditoy. Kanayon dak asutilan dagiti tattao ditoy. Kaslasan a tao ti pangibilbilangan da kanyak. Si kalaang tinagbalin agayem ko, sipud ubingak. Ngam nasingpat ka mat. Apay ati rupam ti kitaan da. Saan ati kinadalos ti pusom? Jakman ammo kadakwada. Ibagada abakesak. Ibagada nga ijay kano kabakiran ti bagay ko apagyanan. Ngam napintas ti treehouse mo ijay kabakiran. Pakalaglagi pakday jay iti daydi amak. Iso tinangaramid ijay. Idi saan pa'y anatay iti sakit. Amam? Kaslaad da inawagak iti ama. Ayan na nga ta. Simurot ka diti burangan ije bantay. Umasidag kumati napintas agasat kada kayo. Ngam abugan nyo kitin. Anya ti kayat mo asawan? Namin ado nga imay ni Malik ditoy. Tagayat kin ni Amira. Ngam nang isang put kayo kit din iti burangan. Naglaad met nga rod apada ni Amira. Gapuanan laang dagiti piglat. Gapu iti ado asugat ti rupa ti estranghero. Apay nga insang put nyo. Binaybayan nyo kumaanagawid iti naggapuan na alubong. Ilyan samot.
Di na pa'y ngarod malagip ti pagawidan na. Ay, napintas nga agpay so tarupam. Ngam nalaad mo ti ugalim. Pagbabaw yan yun to ti panangisang petyo iti burangan dito'y balay. Panawan nakman kiti ditoy. Tama nga numaakaran ak iti kinama diti ugalim. Bimalbalasangan ka. Ngam nakaibaklay kakit din iti sangasako a bulbulong. Ibatim, tasyak ti mga wit. Kabailak mat ti agawit. Narwama kun nga agawit iti nadagsan. Basta ibatim ko na, siya kon ti mga wit. No di mo pala ibati, pati sika pakiaw-awit kon. Kasano ko maapati siya kat pakiawit mo? Ibaklay ka as ibabaklay mo't iti sako. Mabalin ayamat. Apay ko maasaan. Basta saan mo mo't nga ibatan ti awit mo. Kasladwa kayon nga awitak. Idisok man laangan. Tapno saan apati siya kat pakiaw-awit mo ako nam? Nalagan lang mo't ti bulong. Iso nga orisi ka kat kabaalan kayo nga awitan. Napigsak pa lang ang amag na. Apay ko maapaawita. Awan ka di pa'y ni Amor nga anak ko. Adda nakadamagan mi. Nga adda ka no estranghero iti may sa apurok iti kabangibang nga isla. Madaydayaw. Estranghero kunam. Amangan mo ti anak ko day jayan. Apay adi pa'y lagawin. Dayta nga rod ti pakasdawak. Madaydayaw. Nukas tangarod. Intun mapan kayo ije nga isla. Umayak man. Umay kayo? Madaydayaw? At dangamin inkarik ijay. Ngamga po tamakumikom tayo iti panagpukaw ti anak ko. Saan ko pa'y anaitad ti inkarik? Imbag ta nasabat ka dito'y kalsada. Anya ti aramidan ta. Tapno pumanaw ti insangpat da amira nga estranghero. Anya? Estranghero? Sino dayta? Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispia ti bandido ti lalaki? Daytamot ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio. Apatiliw na ti ispya ti bandido. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluhan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para itiradyo, Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapuot ni Amor nga inagasan ni Amira. Ngamdinan malagip tinagan na, kan ti kinasya sino na. Intuloy latamat ni Amira nga inagasan da ito'y. Idiagangay, inkuyog da ijay purok da, kat nasuron ni Aya. Iti sabali abangir, saan mat anagsarda iti panagbirok da kan ni Amor. Iti mat ayan da Amira, naragsak da Amira kan Amor. Kabayatan ti panagtrabaho da, iti makaagas amula ni Amira. Iti may sang aldaw, napan ni Aya kan ni Malik. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispia ti bandido ti lalaki? Daytamot ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio. Apatiliw na ti ispya ti bandido. Masapol a matiliw ti ispia. Narigaten no maisagmak tayo iti dayta lalaki. Marurutak iti dayta a lalaki.
Naasidagdakin ni Amira. Kanayon na akaduan ni Amira ang mapan ijay kabakiran. Anya nga iter aramiden da ijay kabakiran. Anya nga itiyang mo. Kuna ni Amira at tulungan na kanu ijay ayan dagiti mula na ang makaagas. Ina, patiliw ti ispya dagiti bandido nga adda ijay balay da nanaaya. Oh, adda ka di pamanaknak nga ispya tidakdakam atam a tao. Ninanaaya amismo tinang ibaga nga ispya da ijay a tao. Apay kumaapatiliw mo ti may sa a tao. No di na pa'y napanagnakan nga ispya. Basta patiliw yo, ket paikulong yo. Mangibaw na kiti mapan mangayab iti dakdakam matem a tao. Imbis ti garak pa'y nga umuna. Asino ti kadwak amapan mang tiliw, inak adayang. Kaano pa'y anagbalin ka nga interesado amang kadwa ka dagiti mapan agtiliw iti tao. Diyo ka di kayat? At tumulong akmet iti ipatrabahom ka dagiti taom, ina? Malik, saan ko apatiliw day dya at tao? No di kat paayabak laang takasarita. Isalog ta dagitoy na pagangwa bulbulong. Taijay ko apaglalaukan ken impact iti babasit a pakete. Bilibak iti kinaanos mo sumangat kan sumalog iti bantay. Saan ko na panunot ti umay dito'y bantay? No saan aga po iti kanayon a panangiroroman kanyak, dagiti tattawi di lugar mi. Naibagam anaagasan dagiti kapurokam. Idi adu ti naggurigor. Pudno day ta. Imay pa'y ti makanawan ti sultan dito'y. Imay damat gimatang iti adu at siya a makaagas. Sultan? Kasla da malagip ko a sultan. Saan mo pa'y apilitan alagipan dagiti banag, amarigatan ka amang lagip. Dumtang ti panawan nga agsubli ti lagip mo. Sapay ko ma. Adda dagiti banag akasla malagip ko. Saan pa'y aklaro iti lagip ko? Awan nga ti asawa kan anak mo? Apay kasla mariribukan dyan ang gana at ijabasit abalay. Amang ano dyan panang damag ko, no adaanan iti asawa kan anak, ina. Apay ngamin adinamag mo pa'y dayta, anak. Amang ano adagur uray a pamilya na, ina. Huwag nga agpayso. Kasano, no adda asawa kan anak na. Kaasida mo tamang ururay kan kwana. Adda dito'y adina amo ti pagawidan na. No mabalin, diyak kayat apumanaw dito'y lugar tayo, ina. Kaapay mo't adi mo kayat apumanaw, anak. Isula ang tikas kada kayo nga inawat na ti katataok, ina. Sa bagay, italaang nga adda makitak akarin rin nabak mo. Italaang nga makitak nga agkatawa ka, no kasdi nga agrin rin nabak kayo. Malidayanak lakit di. No pumanaw, ina. Uy, italaman na makita ka, Amira. Ket dito yung pa'y tsindaan. Adala na patig agagaraak dito'y tsindaan. Ado ti tao ang makakitkita ka data. Di na kumapayan, pangasyan. Apa yun anak pa rin tumang ka iti sango. Kidawak asong batang nak. Tay kalaysakan to. Imposible ti kidawam. Anak-nak ti may sa adayang. Dato tinatayin nga amak. May sak nga ordinaryo a tao. Di na kadikayat. Ladingitak. Ngam, di ka mabalin na sumbatan. Ditakan. Sinalpag-alaad. Imbabain nakit din. Pinanawan nakit din. Kat ado ti nakakita at tao. Tipis ti babae. Ti ka di estranghero. Ti ipampanakal na. Apay, dagiti nakita kakasasa o malalaki. Kaslaad da imbilin mo kadakwada.
Awan day jay, ina. Adalang imbaga kadakwada. Malik, di ka agaramid manan iti madi a record mo. Nasingpeten to'y anak yo, ina. Ipasigurado, ama ikanak tumatla iti pamadayaw. Apay kuma amaikan ka iti pamadayaw. Adda ka di naaramidam anasaya. Uray kitain nyo, ina. Mas dao kayon to, numadanon dayta agundaway. Anya ka din ti sasawam. Di ka maawatan. Imbag ta nagsabat ta dito'y Malik. Anya ka di ti addang nga aramiden nyo iti gangan na. Padukot ko, kat ipabalod ko iti maysa abalay ko. Awan nga ta ti makakita. Kasano numaamman ni Dayang Rio nga innalayo. Dukutan minton rabii. Masapul nga awan ti makaammo nga ikulong mi iti maysa kadag iti balay ko. Siguraduan nyo asaan ang makalibas. Ada vacation house ko iti asidig ti igid ti maybay. Ada rehas na. Iti ka di asidag dito'y abaybay? Adda nga agpayso balayo ikay? Kasano no agpaarayat? Ibagak, ano gamden na ti agpaarayat. Ada dakes ang mapasamak kini Amira. Dangran nyo ka din ni Amira. Apay kumaadangran mi ngay. Kasano ang mairano dak no dangrak tilaad. Kayat ko ang makita ti sinalbag agang gannaet. Naglaad ti gangan na et. Ado ti piglat na. At lalaki anapan iti ayan tiganggan na at si putak man ida. Ada impaangot dakan kuana. Masapul asurutak iti nalimhed no anya ti aramidan dakan kuana. Dagiti barkada ni Malik dagita. Di da namnamaan asurutak ida iti nalimhed. Adita, imbagkat dan kat pumanaw dan. Agunayak matan. Aglingadak kadagiti narukpos ababasit akayo. Kita, no anya ti aramidan dakan kuana. Asino ka kadi agang gannaet? Adda ka di relasyon nyo kini Amira? Awan rin na sirmi. Nga may saan na patag agayem. Inagasan na iti kabakiran. Jack amo na sino dagiti nang dangran kanya. Isugaya managlaad ka. Dituyak Ano lang. ti piglat mo? Danggan. Kapwanan ka di dayta, No, dagiti anya ti kunam bagbagan ni anagdangran kan ka. Malik. Kas nangarod, apo. Agyan ka pa'y dito eh. Aging ka ajak magunod ti tartari gagayat. No agpaarayat ka. At dadakes ang mapasamak kini Amira. Pangasiyo. Saan nyo adangran ni Amira? Kaasimat. Isu nga ikarim asaan ka nga agpaarayat ka naglibas. Agsungbat ni Amira. Imbaglakit din, taimbagan ni bakit ayat ikaddam iti balayda Amira. Talaga Parang may dag-amin adtakas akayat day ko. ta Malik. Basta saan nyo kumaadangran ni Amira? Sakbay pa'y apumano kami. Takas na talaga. At to'y timaraman na. Sa iro. Kartangat ti pumanaw dito eh. Ina. Ina. Ada ibagak, Ina. Apay ka di anak. Di ka kadipay nakaturog. Inaladag iti barkada ni Malik ti estranghero. Impanda iti vacation house da iti asidag ditoy. Tapay. Anya ti basol na kadakwada. Nangag ko tinagan ni Ikit aya. Adalakit di pa kay naigan ni Ikit. Kagura na ngamin tiganggan naat. Nagdakasan ti kabsat ko. Tanakikadwagaya man iti dayjay ang Malik. Napatag kanyak tiganggan naat, Ina. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak ken kuana. Bayam, tamasapa tama panubigat ka ni Dayang Rio. Iyuman ko daytoy anapasamak. Ibagam kadagiti kakadwam taag sagana ta. Apaman amalpas ko ti pakakumikumak.
Umayak mat ije kabangibang abasit nga isla. Matungpal, madaydayaw a sultan. Adu ti maikawa. Iti kaawan ni Amor nga anak yo. Madaydayaw a sultan. Ije samat basit nga isla ti saan nyo pa'y anadanon. Saan ka di? Won, madaydayaw. Kapilitan ang magnatayo iti kabakiran. Iti bantay, ana magkamang iti isla. Awan ka di tatawan na salamaan nyo iti kabambantayan, ang nagdamdamagan. At dalaang may sa idi abarito ang nakaibaga. Nga adda ka no istranghero iti may sa apurok. Madaydayaw a sultan. Apay adiyo sinurot, takini tayo no iso ti anak ko. Imbagak nga iladawan na. Kat kunana ang nalaad ka no. Madaydayaw a sultan. Nalaad? Saan mat nalaad ni Amor ng anak ko? Kaya't naasawan sa baling arod. Iso asan mi asinurot. Madaydayaw a sultan. Apay kasla Biyernes Santo day tarupam. Apay nga ta nga adda tao anaranggas launay. Uray awan dakas nga inaramid ti tao kadakwada. Kit may turda pagaramidan iti dakas. Saan man aday taawan ka is kan na ti pagsaritaan ta. Sungbatam kit di ni Malik, tapno agbalin kamot adayang inton madanon tel daw. Saan ko apulos nga arapaapan ti makiasawa iti tao nga awanan puso? No nariknayo ko ma, ti kanayon na apan ang iruruman kanyak. Agin papangina ka pay laang danga. Anya pay laang ti kayat mo. Ti kayat ko. Katay tao nga adan itinasayat apan nagpuspuso. Akas kanigan-gan na at ako na ayon. Ngam ayan na itahan. Nusong batam ni Malik, sigurado ang makita mat tigan-gan na at. Dayta ka di tinagtulagan niyo kan ni Malik, ikit. Anya ka diti maipaay ko ka, Mia. Amo ka nasaya at kayo akas dayang, apo. Sapay ko mata saan nyo akong sinsyan ti dakas. Ni kaano man, awan ti dakas akinon sintik. Adda ka di kayat mo asawan, iti dayta nga imbagam, Mia. Amo yung siguro nga dagang ka na at tinulungan mi, gaputawan puot na. Inyawid mi pa balay, tanalipatan na tinapalabas na. Adda ka di parikot, iti dayta, Mia. Idirabi, imay dinukot dagiti barkada ti anak yo, dayang Rio. Anya, pudno ka di dayta nga imbagam. Sinurot ida ti anak ko, kat impanda ti kang ganaet iti vacation house yo iti asidag. Iti igit ti baybay, dayang Rio. O sige, mapanta iti ibagbagam a vacation house. Ada kamot gayam itirwar ti pagtaengan dadayang anak. Mapan kayo ka di iti vacation house? Dayang? Ina? Huwan anak, barang adapay ijay tiganggan na at. Talaga ang nakitak ida idirabi. Dinanog na pa'y tiganggan na at sakbay a pimanaw da. Dinardaras ko mati pimanaw, sakbay a rimorda. Anya ti basol ti ganggan na et. Apay, adinukot da. Mga nada pa kay naigan iti panang bastad ko ka ni Malik, Dayang. Nagaram kadikan ka ni Malik. Amok akon ko na nalaang dayjay, Dayang. Iso atap no agsardeng. Imbaga ngawan planok ang makiasawa. Naglukon a Malik. Isumot lagayam anala daw asimangpet idirabi. Dua ti gagara tayo, amapan iti basit nga isla. Ti kadipan na kaitid ti gungguna, kan pamadayaw iti herbalist, kan ti panang sapol tayo iti anak yo, madaydayaw. Wen, mapan tayo ni Jem basit nga isla, itamat laeng. Agrubwat tayon. Nakasaganan dagiti kabalyo, madaydayaw. Intayo nga ruden. Impakamuyo ka di iti dayang, ama pantayo iti isla, madaydayaw.
Saanan, tapno sorpresa. Dumanon tayo lata ni Jay. Amok mo ti barangay hall da Jay. Asidag ijay, ti balay ti sigud adato. Dito itinangipan Dayang. Barang adda pa'y di taunag. Adda tulbak kanyak. Sige, lukatan tayo. Nanamiya. Amira. Iso ni Dayang Rio. Ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan kuana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itiradyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi damalik anang dukot kan ni Amor. Nakita ni Amira, kat sinurot na ida itinalimad. Kat nakita na tinang ipananda kan ni Amor. Imbaga na nga ron iti inana. Kat nagpatulong da kan ni Dayang Rio. Iti sabali abangir, nagsagana da Sultan Amir. Amapan iti kabangibang abasit nga isla. Kabayatan na, nakadanon da Dayang Rio, Mia, kan Amira, iti ayan ni Amor. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Adda tulbak kanyak. Lukatan tayo ti Rida. Nanamiya. Amira. Iso ni napataga Dayang Rio. Ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan kuana. Dayang Rio. Apay kadi adinokot da kadamalik ganggan naet. Tsak maawatan, napatagadayang. Imbaga na asyak kanu tilapad iti panagbalig iti panggap na. Anya kanuday ta apanggap na. Saan ko nga amo napatagadayang? Asino dagiti kakadwa ni Malik anang dukot kan ka. Saan ko nga amo tinaganda? Nga mabigbig ko ida no makitak manan napatagadayang. Agawid tayo ka din, Amira. Amang ano dang randa ka, taday tati imbagada. Anya ka di pa'y timbagada kan ka. No agpaarayat wano aglibasak. Dakas ti mapasamakin ka. Anya ti aramiden tayo, napatagadayang. Amang ano siyak ti isarunuda adangaran, wano dukutan. Agdiretso tayo ijay barangay hall. Pabantayan kayo pa'y. Kasano dagiti mula kan dagiti bulbulong nga dayjay treehouse. Dagiti isupot ko at siya. Saan gayam anasaya at titattao dito eh? Saan kang agdanag, Amira? Di na tayo baybayan tinamarswa. Awan mo't basol tayo. Paayabak amin nakakadwa ni Malik. Tapno awan ti ibaon na amang dangran kada kayo. Kanayon nak nga iruruman. Gapo iti kinalaad ko. Ita, arman na. Ita taadda tayon dito'y barangay hall. Sungbatam amin adamagakan ka. Anya ka di tinamagan nyo na patagadayang. Apay anakadanon ka iti kabakiran masakupan ti basit nga isla. Naggapuam ka di. Saan ko nga mo na patagadayang?
Amira, isalaysay mo man tinapasamak. Idi impagatang amin ni Madaydayaw Sultan dagiti tiyaangay naramid ko. Napan kami kaniina ijay kabakiran. Tapno agurnong kami manan iti bulbulong. Nakita mi ti lalaki nga awanan puot. Ken ado ti sugat na. Tinulungan mi napatagadayang. Posible nga taadag iti bandido tinangdangran kan ka. Talaga ka di nga awan ti malagip mo. Adda malagip ko, Sultan. Ngam sana klaro di ti panunot ko. Ken adda malagip ko adda yang Rio. Ngam saan lata klaro? No ammom kuma, no sadino tinagkapuam, tapno isublida ka iti lugaryo. Pag ginanaon tayo kadidag iti kabalyo tayo, Madaydayaw. Nabannog, kan makain inom dansa. At dawaig iti asidag apag inuman tayo. O sige, painuman tayo ida. Kan bye-bye an tayo pa nga agarab da. Medyo nawati-wati dalyasaton tayo. Kasi mo't dagiti kabalyo tayo, Madaydayaw. Imbag ta narabor dito ay apagaraban da. Hentun mabsug da. Ituloy tayo manan ti agdalyasat. Madaydayaw. Baga, taawan masalamaan tayo dito aban dito. Masapul ang nakasagana tayo iti anyaman nga oras. Di tayo laam mo. No adakit di rumkwas, di ta kasama ka na bandido. Marpo kumaamin na bandido. Tapno awanin parikot. Intun masarakan tayo ti anak ko. Dagiti bandido, ti isaruno tayo abirukan. Nusungbatan kumamot ni Amira ti anak ti Dayang. Adda posibilidad na amay sa akmat anaturay. Saan mat? Tanagpada da iti inana at dida ang mga aramatan ti utak da. Masapol nga ikagumaak ang maasawa ni Malik ti kanakak. Tapno maaramid ko ti kaykayat ko. Inakit di makisinarakan ko na. Tapagtulagan mi ti sumarunong nga addang mi. Paayabak dagiti kakadwa ni Malik taong may daditoy. Uray ni Aya, masapol ang mapaayaban mo't ditoy. Pati ti kabsat ko, mapaayaban mo't dayang. Rombang laeng, paayabak pa iti anak ko. Tapno saan amarwam nga garamid iti saan arumbang. Sa bagay, no saan amaikan iti pagnakman na ti tao nga agaramid iti dakes, saan amadidigra. Iso apayabak amin nga adda pa kainaigan na iti nakadukot ti estranghero. Anya nga taaya ti didakinayat iti estranghero. Kakaasi, tadi na malagip ti kinatao na. Masapol asaan adangran ti estranghero. Tamangan no adda umay mangsapol kan kuana dito'y lugar tayo. Imbag ta nagranata dito kalsada. Anya nga iti inaramig yu iti estranghero. At ay may saka dagiti balay ko. Ingkulong medjay. Makaamumat nga agluto iti kanan na. Una, naglaingan ngay no addapay lamang luto iti kanan na. Apay, ari? Adayamot ari analaad. Kuagayam. Laglagi panak to. Numadanon to asika ti agtugaw adato. Ariglado dayta. Agyan kanto iti pagtaangan mi, ket may sakan to kadagiti agserbi ijay. Addan tumot turay ko, no agyanak ijay pagtaangan ti dato. Una, iso ngay kagumaam nga alukuyan ti kaanakam, tasong batan na. Adda sumungad alalaki nga agturong dito'y ayanta. Itataadda kayon ditoy. Orayan tayo pa'y dagiti kakadwayo.
Sakbay amang rugi, ti rumbeng ama aramid. Anya ka di dayjay napatag-adayang. Apay ka di, inakadayang. Anya ti kunayo arumbeng ama aramid. Urayan tayo pa'y tinaduma. Adda na panangayab kadakuwada. Malik, anya nga tatibag at tinapatag-adayang kadatayo. Urayan tayo lang timbaga na amauray. Amang ano pagsayatan. Nagsayatan, nadapagsayatan. Mas daawak no asino dagiti adda iti uneg. Kunamat namin ni Ina a madamdama tayo asumrek. Agyan tayo pa'y dito'y balkonahe. Magagara naklakit di amangam mo. No apay ang napayaban tayo dito'y. Adda di tabal ko na iti barangay hall dagiti na paayaban. Di da tayo pa'y nakita, tada tayo dito'y unag. Iso a pinagyan na tayo ni Dayang diti unag. Tapno di da tayo makita ti sumungan. Apaman ang makita da tayo dagiti na paayaban. Amudan ti basulda. Saan anasaya at tiagnagan iti Malik? Awan pulos karbangan nang agbalin adato. Uray sigod adato ti amana. Iso asaan a pinalubusan dagiti panglakayon ti panagtugaw na kumaadato. Tasaan a nasaya at ti kababalin na. No agbalin adato ti kasjay a tao. Jak ammo, no anya ti pagbanagan ti iturayan na. Pudno takunam. Kasano ang makaidaulo? No di na pa'y madisiplinaan ti bagbagina. Dandani tayo ni ti purok. Madaydayaw a sultan. Agdiretso tayo iti barangay hall ti Purok. Matungpal, madaydayaw. Asidig mo ti balay ti napatag-adayang iti barangay hall. Masapul a paayaban ni napatag-adayang Rio ti babae a herbalis. Taitad ko ti gungguna ken pamadayaw. Mabalin tayo ti agpatulong kadakwada. Amang sapul iti anakyo, madaydayaw. Talaga aday tatikid dawag kanidayang Rio. Sapay kuma. Tamasarakan tayon, madaydayaw. Anya dayjay. Arin padagdag iti kabalyo asumungad. Ado ti sumungad at tao ang nagtagi kabalyo. Anta ka di sa nga ili ti purok tayo, Ina? Awan ti amok. Agridam kan agsagana tayo. Amangan no bandido dagita nagtagi kabalyo asumungad. Anya ti aramidan tayo, Ina? Masapul nga agsagana dagiti man nakigubat. Agsagana kayo! Kita nyo ti kawas ti imuna ang nakakabalyo, Ina. Ti sultan ti sumungad. Imposible da ito eh. Apay nga awan pa kaamuna. Agtamad tayo amin iti sumungad a sultan. Apay nga'y naput mo ti ulom. Nasakit ka di? Ti mangag ko nga rin padag ti kabalyo. Pamilyar kanya ka. Anya ti kayat mo asawan? Mabalin ka di arumar tayo. Takitaag ti kabalyo. Malagip ko. Ayan ti kabalyok. Awan mo tinakita mi a kabalyo idi ijay kabakiran. Sika lang mo tinakita mi. Adda kabalyok. Ayan nan. Mga rugi nga dan malagip mo. Senyalis nga inot nga agsublin ti lagip mo. Dagijay nga arim padag tinangag ko. Hindi kwan. Aduda anang kabil kanyak. Asino da? Apay a kinabil da ka. Awan tinakita yung apasiking ko. Adda ijay ti rob ko. Ayan tay kabalyok. Naimbag nga orasyo, madaydayaw a sultan. Kinalaat da kami, madaydayaw. Naimbag nga orasyo, madaydayaw. Kastamot ka na kayo. Kaya't ko kumaapayaban dito iti kunada a babae a herbalis. Tika di ka anak hak, madaydayaw. At dapay siya ang alako na ije balay mi. Oh, sinalpag. Dinak pa'y sinong batang tilaad. Napanan nga ta tilaad.
Ti herbalist, kunayo, Sultan. Kasta nga rod, dayang Rio. Amom ka diti, tao adakda ka matag. Adda di taunag, Sultan. Anya ti kunayo, ina? Adda dito'y ni Amira? Inakpay parwaren, madaydayaw. Amira, kaya't nakaamakita ti Sultan. Sultan, kunayo napatagadayang Rio. Imay dito iti madaydayaw a sultan na patag-adayang. Anya ka diti masapul na ka ni Amira nga anak ko. Kidaw kasumango kan ni madaydayaw. Tapno maamuan tayo ti gagara na kan ni Amira. Mga nuumay damanan gumatang iti tsaa a makaagas. Mabalin ka di arumwarak mat napatagadayang Rio. Kaya't kumat amakita ti Sultan. Ibilin ko ang masapul nga agtamad kayo kan ni Sultan. Iso ti kangatuan amang idaulo kada tayo amin iti agdudu mga isla iti masakupan na. Pati ka di siya kat mabalin mat arumwar amang kita iti madaydayaw a sultan na patag adayang Rio. Apay nga imbaga tinapatag adayang nga da ija uneg ni Amira. Amang ano adda na pan na imbaga kini ina. Wenno kadagiti adda di taunag. Kasta nga ta. Ngam apay nga ta akayat ti madaydayaw a makita. Sayang ti gundaway ko kuma. Anya ti kayat mo asawan iti sayang. Ang mga tutungpalan ti Sultan ti imbaga na. Ngayon na iti dakkel agungguna kan pamadayaw ni Amira. Gapotado ti naimbagan iti tsaa nga inaramid na. Kasta ka di. Mairaman nakmat nga rod no kasta. Kabalay kan ikit nakmat. Apay, tinultulungan ka dimat anang isagana kadagiti masapsapol na nga agaramid iti tsaa. Masapul ka di pay dayta. Intayo nga rudan, tapno makita yung mat iti personal ti Sultan. Ngam ulitak, agtamad kayo no sumango kayo kan kuwana. Agyaman kami na patag-adayang Rio. Agyaman kami unay napatagadayang Rio. Sika ti umuna arumwar, Amira. Ti estranghero ti maudi. Sige, intayon. Matungpal napatagadayang Rio. Kayat nga tati Sultan ang makasango ti kaskanyak, napatagadayang. Apay kumaasaan. Iso tinangibilin apaayaban ka. Ngam, apay ko man, napatagadayang. Mabutang aksamat. Awan ti rumbeng nga pagbutngam. Adak matakadwam. Intayo kit din, tagur uray ti madaydayaw a sultan, iti balkonahe ti barangay hall. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayong TMTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot ni kada kayong ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluhan. Nadalos a puso, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay kumaasaan, Amira. Iso tinangibilin apaayaban ka. Ngam, apay ko man, napatagadayang. Mabutang aksamat. Awan ti pagbutngam. Adaak akadwam. Intayo kit din,
Taagur uray ti madaydayaw a sultan iti balkonahe ti barangay hall. Intayon anak, adamot ni Dayang akadwa tayo. Intayon, Amira. Awan mo't basol mo. Iso asaan kang agbutan nga sumango iti sultan. Adtoy ti herbalist madaydayaw a sultan. Isumet ti inana, ken tinaudi kat ti estranghero dito'y porokmi. Amor! Apay akas tilangam, anak ko. Ti prinsipe. Apay akas ta tilangana. Prinsipe Amor. Amor, anak. Ah. Anya tinapasamak mo. Apay akas titsuram. Wah, pimpiman akas nagagangay laeng a tao. Anak yo, ti tinulungan ti anak ko anawanan puot iti kabakiran, madaydayaw a sultan. Wah, wan. Ayan ti anak mo, anang tulong iti anak ko. Siyak, apo amadaydayaw. May sakla ang anano mo nga herbalist. Ay na, napalaos a panagyaman ti ipahikukan ka, basag. Si kagayam tinangaramid kadagiti tsaa, anak kaagas kadagiti ado, ama sakit ije dakkel nga isla. Apay anaggapuda di taunag. Saan ka di ako nam nga inkulong mo ti estranghero? Kasano nga adda dito iday ta piniglat ti rupa na. Dakasamot tagur uray kada tayo dito'y. Saan ka natagari? Ang mga numakadlaw ti sultan. No di na kuma pinaayaban tinapatag adayang. Agawid ak kuman. Saan ka pa'y nga agawid? Ang mga nuad da ibaga na kada tayo. Isa pinayaban na kayo. Sanak mat akaraman kadagiti ng dukot iti dayta lalaki. Uray tasikati ng isingasing iti aramidan mi. Dungag kayo. Isungay may kami ditoy. Tao may migunggunaan. Kan padayawan tinalaing nga herbalist. Hanggang patigayam ti anak ko. Kat adda ditoy. Kasanuan na pasamak. Kan apay nga adu ti piglat ti rupa na. Ni Amira ti makasungbat, madaydayaw. Gaputa ka na yun dak nga iruruman ni Malik. Napanak ijay bantay. Kat nagmulmula ak iti makaagas abulbulong. Anya? Asino day ta amalik? Dinagatang yu dagiti tiya nga inaramid ko. Imay tinulungan ti inak. Sadyay anakita mi ti estranghero nga awan puot kan dara-dara. Karigatan mi binagkat. Kat inagasan mi madaydayaw. Kastagayam. Amor, anak. Apay adi ka nagawid, hindi na imbagan kan. Nagbirbirok kami. Gapo siguro iti panang parigat da kanyak. Jakon malagip tinagapwak ken asino ak ama. Ni Amira tinangagas ken nang padagus kanyak iti balayda. Nangatugayam a tao ti tinulungam anak ko. Jak impagarup ina. Kunak no gagangay lang nga tao. Apay narud analiday ka, anak. Sigurado nga min apumanaw dito yan ina. Awanan ti gayam ko. Anya nga rod ngay anak ko. Karbangad na ti agsubli ti sidong ti ama na asultan. Malidayanak ina. Amangan no di na kun kayat agayam ti lalaki. Tanang nga tugayam ti kasasaad na itigimong. Maanya nga rod ngay no kasta anak ko. Sana bale, tanatulungam man. Kaya't kung ayawat kan ka ti pamadayaw, kan ti gunggunam, basang. Agyamanak iti pamadayaw. Ngam rumbang kadipay amagunggo na anak. Kat ginatang yumat ti produkto, madaydayaw a sultan. Saan mo kumaapagkadkadaan ti itad ko? Tapakaragsak amang ted, iti gungguna.
kadagiti adda na aramidan na anasayaat itigimong. Agyaman unay kada kayo, madaydayaw a sultan. Kat babaan iti siyensya, kan moderno nga agas. Awisan kayo iti inam. Tamapan tayo iti dakkel nga isla. Ne, apay nga umay kami ijay dakkel nga isla. Madaydayaw a sultan. Paagasan tayo ti piglat iti rupa ni Amor. Kan ti diferensya ti rupam, Amira. Saan may akabailan madaydayaw a sultan? Saan ka di anangin na unay dayjay? No tiinted ko agunggunan ni Amira. Sobra dayjayen. Ngam siya ti makaamu iti amin. Awan pulos gastos yun. Amoyo kani, adagita aday ti makanigidyo kat isoda tinang dukot kanyak, ama. Anya. Taapay adinukot da ka. Anya ti basol mo. Awan, ama. Dinandanog dakpay. Masapul ang madusa ti asino man ang nakabasol. Tapno saan amarwam. Ikulong dagiti nakabasol. Kas bilin ti madaydayaw a sultan, ikulong yung amin ida, ijay kulungan. Pati ka di siya, kat paikulong nyo, ina. Nakabasol ka, saan ka di? Alangan abaybay ak tinagbasulam. Ah, Marwam ka ngaminan. Di da kumamat iramraman na patag adayang. Sa anak mat akaraman itinang dukot. Nga may saka kadagiti ng plano iti inaramid da. At dalatabasol mo, iso nga ikarumat ijay pagbaludan. Umanugot kayo kung maasumurot kada kami ididakkel nga isla, Amira, Nana. Kayat mo ka diti singasing ni madaydayaw a sultan. Apa opera ti rupam, anak ko. No iso ti makagapo, no apaya kanayon dak nga iruruman. Saan siguro matadakas no padasag, ina? Inkay nga roda nagrobot, ta makikuyog tayo kadakwada nga agsubli ti dakkel nga isla. Ngam, awan kabalyumi ka ni ina. Mabalin nga remedyo na ita. Mabalin ti dwa sumakay iti dakkel amule. Makisakay tayo. Nagdadakkel mo't nga agpayso ti kabalyo anak sakayan dagiti kakadwa ti madaydayaw a sultan. parwaran da kuma ditoy, inakadayang. Diyak kayat ditoy. Amom ka di anabainanak ka ni Sultan, gapo iti inaramid mo. Anak ti Sultan, pinadukot kan dinanog mo. Agyaman ka, tanasingpet ti Sultan. Day talaang tidusam. Kasanupay ti arapap kung agbalin na dato. May saak mo na balod, ina. Imbagak meten kan ka nga agbalbaliw, kan agbalin ka a responsable. Ngam ad-adamet a pinagaramidam iti dakas ti anak ti Sultan. Diyak mo nga anak gayam ti Sultan dayjay, ina. Dayta ti dakkel abiddot mo. Saan arumbang atagibas sitem ti padam a tao, no di mo ammo tinagtaudan na. Ina, kimuyog ka di tilaad, kada Sultan. Mabalin ka di apagkadkadan ti bilin ti Sultan. Maasikaso analaing damiya ken Amira iti pagtaengan ti Sultan. Ta inasikaso damet ti prinsipe nga anak na. Ladingitak no dito dalang nga bagakkan ka na ito eh. Total, nagkasakay tamat iti maymay sa akabalyo. Adda ka di ibagam, madaydayaw. Amor ko malatan. Dinakawagan iti madaydayaw. May mayat ti sigod nga awag mo kanyak. Ngam, day tamot ti may parbang nga awag ko kan ka. Saan ka di? Saan, Amira? Amom ka di, akabayatan ngagkadkadwata iti ayan nagitimulam. Inayat kan. Di nakadirabrabakan laan. Nalaadak. Sa anak anormal.
Amok anormal ti puso kan riknam. No may papanitirupam. Di kagdanag, ta amok nga agbaligi ti doktor agayem ni ama. Agpanuno takpay. Italaang nga adda nang ibaga nga inayat nak. Saan ka ni nga imbaga ni Malik kan karayta? Amok asaan anapod no day dya tao. Amok aluklukwan naklaang. Inramraman na kapay iti kalukwan na. Nakadaanon tayon iti compound, madaydayaw. Paayabam dagiti gagayem ko analaing a doktor. Tasi kaswunda da amor kan Amira. Matungpal, madaydayaw. Ibaon ko, ti matalak amin sa hero. Ala, inka isuro ti kwarto apaginanaan damiya kan Amira. Itulod idan ni Apo Prinsipe, madaydayaw. Ala, inakpay aginana. Nabanuga ka nagdalyasat iti kabakiran. Ingkantumat na aginana. Dito'y akwarto ti paginanaan nyo. Tainton umay ti doktor a pinaayaban ni ama. Kitaan na no mabali na may rugi ti proseso para ti rupa Amira. Agbaligi nga ta ti operasyon. Namnamaak nga agbaligi. Amira, kidawag asong batan na kumamatan. Tapno adda inspirasyon ko amang ipaayos iti ado apiglat ko. Alaman laangan. Tapno naragsak ka sumango iti doktor. Agyaman ak unay, Amira. Ay ayatan ka unay. Kasta akmat amor. Ay ayatan kamat. Agbaligi man wano saan ti operasyon. Saan nga agbaliw ti panagayat tayo ti tunggal maysa. Nagliday meten ti agyan dito'y pagbalutan. Awan pa'y mang sarungkar kanyak dito'y. Matanawan ka dito'y seldami. Naliday ka dito seldam. Amukla ko maakastoy ti pagbanagak. Tiyakla ko man nakikadwakan ka. Kunak no nasaya ti pagbanagak. Saan mat gayam? Sugsug kan tumat nga minabakbakatan. Kunak no agbalin kanto adato. Tadato idi ti amam. Saan mat gayam? Tingamin inaramid da paglintigan dito isla tayo. Anya ka di day tapaglintagan. Uray ka no anak ti dato. No adda bad record na. Saan ang mabalin asumukat adato? Iso asaan ka ang mabalin nga agdato? Tadabad record mo. Ikatanan ti doktor ti benda ti rupayo adua ka ni madaydayaw nga amor inton madamdama. No anyaman ti banagan ti panangikat day ti benda. Awataklatan, ina. Dayta ti rumbang anak ko. Awatem ti kinapudno. Naragsakak lata. Tauray ada lang iruruman kanyak iti kalabas. Nasingpat ni amor kanyak. Nga anak pa'y ti may sa asultan. Sinong batam saan ka di? Kapkap na kam ka di, ni madaydayaw nga amor. Wan, ina. Iti amin a pusok. Ay ayatag ni amor. Apay ka di analiday kayo, madaydayaw a sultan. Imbaga ti doktor ko. Amay mayat no aginanaak kasultan. Dikli ka kano ti ma-stress. Ken anyapay dita apakabanukan. Anya nga rod ita ti aramidan yo, madaydayaw a sultan. Ipasak ni amor ti kinasultan ko. Kabaalan na ti mangidaulo iti isla. Awan mo't siguro ti kumontra, madaydayaw. Awan ti madia record ni amor. Sa maysa, nalaing met ang mangidaulo iti armada ti isla. Mayat matkit din o aginana kayon madaydayaw. Tapno saan kayo amarigatan? Nagbaligi ti proseso nga inaramid da ka ni madaydayaw amor. Nagsubli ti taor na. Uray ni Amira, nagbaligi mo ti operasyon nga insayang katda. Amoyo ka di? Ani ka no prinsipe amor ti sumukat a sultan? Ada nga minrikrik naon ti madaydayaw a sultan. Anya,
Agbalin a sultan ni madaydayaw nga amor. Wen, manang. Iti mabiit. Ipasa ni madaydayaw a sultan ti kinasultan na kan ni Prinsipe Amor. Oh, jak ni namnama nga agbalin a sultan, ti pinagnaed mi iti basit a balay. Dakelat ta ti pagyamanan ti pamilya da madaydayaw. Ta inasikaso yon ni Prinsipe Amor. Idi agnangabit ken patay. Anya ti kunang? Agkalaysa kayon kan ni Amira? Dahil tatipod no ama, ay ayatek ni Amira, uray di saan pa'y apimintas. Gapu, tanadalos, ti panagpuspuso na. Nadalos, a panagpuspuso. Dayta, ti kapatgan. Agyamanak ta inawat yun ni Amira ngagbali na manugang ama. Nadalos, ti panagpuspuso na. Kanalaing anang partuat iti makatulong kadagiti tattao. Isuro nan tumat kadagiti tattao, ti amuna. Adulakit di ti interesado nga agsursuro, no agisuro ni Amira, ama. Egiddan kunto ti panangipasak ken ka iti koronak akas sultan into nagkalaysa kayo. Kayat kun ti aginana akas sultan anak ko. Napaayaban kami amin adayang kendato iti agdudumang nga isla. Tagkalay sa ti anak ti sultan, kan maipasa ken kuana ti trono akas sultan. Sino nga anak na ti agkalaysa? Kan sumukat nga sultan, ina. Ni Amor, tiganggan na et nga inkulong mo. Isu ti sumukat a sultan. Kat nimet Amira ti agbalin ka asawa na. Ha? May santo na sultana ni Amira nga inrurumen mo. Kinayat ti anak ti sultan tinalaad a babae. Kitaem ti impatulod da aladawan. Nagpintas ni Amira. Saanen akas idi inrurumen mo. Ha? Kasano ang napasamak da ito eh? Impaopera ti sultan, akas panang subalit na. Iti panangispal na iti anak na, ani Amor. Pudno ka di timbagayo, dayang Rio. May santon a sultana ni Amira. Pudno, aya. Gapu tanasayaat ti panagpuspuso na. Nasupapakan iti nasayaat. Iso ada kayo. Pagbaludan mo ti supapak ti inaramidyo. Iso asapay lakuma, taagbalbaliw kayon. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas ang napauluhan. Nadalos, a puso. Dito'y drama tayo. Ting Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.